Ok, tá míid chun súil a chahabh nótaí anseo SúilSiar. Second, nóigh beag na hábhar tá go curtha leis an ordáin agat, pe tarsúil agat, chur lo é anas go méid fáil agat ar na hábhar atá geart. Duitse. Má léirimid isteach i gceann anseo, má léirimid isteach san ólaíocht sec, fecha tú gach ábhar le amach mar an ggéine leis na topaí tá mis gur fechan ar rangú substantí. Mar rinne mar ag tús na bliana é agus tá de teachtain is gardan nullag cógracht an nullag tá scrúdú teachtar seo. Cé béidir go mé fechan ar fí seán a denmh quizzes, denmh ar fá péir ach tána nótaí mar áit ítach le tosú. Oscail na nótaí dit féin, ok. Tá checklist a foghlama an seo dit. Na rudí atá le bheith arolalas agat. In san checklist a foghlama tá na hocharacail, na focail is táchtaí, na focail is deacra uirte, tá si ann ar chló tram, ar dá éagsúil le gur féile iad eiscint go solir. Tá cód chiúór ann ar agla gohfuil an tábhar prindáilta agat agus tú géirigh nasca ras leis an ordáin, tá na nótaí ann agus tá set ceistena ag bun. Téir agus léig tríd na nótaí, léig tríd an checklista. Ach ná bí díreach a léamh. Bí a marcáil agus tú ag dul, ok? Tá tú rála féin right, tá mis sé fechant ar an topic seo sec. Agus an bhfuil mé ábal a sanmhíní ó thuirtar dana, well is go tá mé. Agus sanmhíní ó thuirtar rúil, yep, tá mé ab de sinna freisin, ach ní mé anmh ar an trí an dara ceann seo sanmhíní ó thuirtar adamh. Téir isteach na nótaí, aim si right sanmhíní ó adamh, or look sin é. An chuid is lú de rúla bhfuil tréthe na dúla a cé. Nuair atá sé sin aimse agat an sanmhíní sin ar adamh, oscail a chópléir, oscail do chuid flashcards nó pe mó úsáid an tosa, scríb sias an sanmhíní sin. Tá sin sin agat, tuigeann tú go gaiirta mé elam, foghlama mé. Fág é lena roiig lean tríd de checklist a ríise agus aber ok, cá mé obair ar dúil ar simbalaí ar tabla prídach péród. Aim si an tálas tá rólas agat, fair played it. Aim si an tálas nach bhfuil a rólas agat níos táchtaí fós, scríb sias ar de flashcard é, scríb sias an áit éigen é. Nuair atá sin denta agat, buin trílas cuid na ceistena seo mar SúilSiar dit féin. Féchan is a chur scrúdúirt féin, unféidir lom na rudí sin, rinne mé stáidir ortha i dhéanamh. Is bunús an a bhatha bheith an freisin chun dul a féchant ar quiz beidir na dhéag nuair atá an stáidir denta agat, déanam quiz ar substantí ar an gúil. Déine ar fápar scrúdathe, aim si an tábhar an tólas. Foghlama an tólas, nó den cinint bhfuil an tólas ar ólas agat, an sin chur tástal ar féin, den tú féin a hástal le quiz topic nó le ceist scrúdathe beagán. Níos deacra. Má tá míid ag féchant ar mata an seo secondína bháin. Tá na nótaí de gach ábhar anna chosúil ach don mata á siad éagsúil. Don bhata má léirimid isteach ar trí an tánacht do bhata gnála bhéil na thir teiste, ok, tá scuinú go na físeán agus cuisna agus na hiarfáp ar ann ach tá na nótaí ann freisin. Oscail na nótaí sin, pe ceann, fecha tú a ríis ó chróca le amach dit. Fecha tú sampla le amach an sin dit. Actually, go leis go a set nótaí tá an sin agus beagán bunálas dit ach a bhfuilinn as sin an sin fecha tú samplaí. Samplaí seo tá si denta amach ar an canva tá na freigraí ibre amach an sin, ionintach ar fád, dar ceanna ionintach ar fád. Níor chóga mé fád just a léamh tríd agus a féchant ar. Bheith mise a féchant ar an gceist, feig méid na géirilinne atá marcáilte leis an litir X sa tríontán ar dheis. Sin an cheist, buin trí las an cheist dhéanamh. An sin ar tá sé denta agat, féchar an sampla fécha bhór tú ceartta. Beidir go bhfuil tú áráitar, beidir nach bhfuil. Éon uair go bhfuil an set nótaí ann don bhata, na ceistena a chlúdítar na nótaí scríomha, tuairthaigh an cód chiúór tú a rais go dtí na físeán ar an topic sin. Má lurigí míid an físeán ar achar tríontán seo, clúdítar na ceistena ó na nótaí in san físeán, mar sin closigh tú gohan bhúntóra ag caint trí cheist. Ok, ó bhfuil leat, sin don bhata. Dus na hábhar eile mar a dúirt mé fecha tú na checklistí foghlama sin ann, ach tá mé géirigh fechant secamháin eile chomá. Má haon tú rais go dtí an áitcuil na nótaí scríofa sin, tá cur láthair chomá hen. Go minic nó don chuid is mó beidir an múntóra úsáid é seo, úsáid é seo, agus fé leat sé úsáid freisin. Tágan an tólas bíasa ar fiasa. Úsáid mar dul siar é. Fecha tú samplaí ibre amach, fecha tú ceistena a tachtús.
aimsí an tólas, aimsí cad nachhfuil arolalas, scríomh si is é foghlama mé, tá móin is stadia arolalas agat, ní leor é díreach rudí a léamh caiigh tú obair agus an tólas a fuór tú a chur in úsáid, a chur a bhaim chun é elam I gceart.